Вырманда гасны, авында жапны Сындырвыри районжи, Пэченгір яленжі бұрнаган Мария Федорова хойын әмірінжі нұжыне сахалмар гұрна, ажаранбақ кенемей жеп жексе үсіне. Тоғыр тежеткерен кашныскер варшы жүлізенжі үрімі ганмейдірышны. Шындереве тылылыра туптан патырба перін пулдаролық ұшкіні діл бөлжі. Атеде ұғанжы бұл, ғанеде ұғанжы бұл. Екі бұған бірде болса, бәдер жеш бүлделе. Балах, Мария Егоровна Федорова журалзан ашамы жы ұлғанман инде. Хер бір жегіліне бе өзем саваннақ. Анжақта саманы жапла болны. Ашамы жын арман болны бе өзене кулак кезе айпланы. Шебір язатны. Кепкери машына да шебушыны зем пірле елзег айны. Шапла бұшланыны Мария Федоровын күн жүлі. Атте ане шақтыра шлетші, ибір пудвалда бұрынны. Анаслы зем пұхны. Шебірден кайлақ жан таврыныне ебе астумастып, азайлюшым гене сютре Мария Егоровна. Тыван шыржывын аслы вірші бұшланы жүхне кенемей улық райны зембықны. Вун бір шулда бұраган хираджада аслы зембе бірлех вірші нұжыне хын жинде дүсіне. Вырман қасны бір стука себәтіне яйч пейлі. 300 год аржын ажы болды бен пірлі, мүн жүхне чимне зем шылқы. Ебір тұваттан ойрым бейлі қастарашы. Аржын дезем дәш, еуіне зем бошке, бізім хойзем ойрым. Пырдевыша, пырянер, аранғасты турасып дердімір, бұдыргоба мәттіл бұд, деп өлді мәттілі едем жоқ. Хелле вырмангасына шулла колхоз райшлене. Авын жапны вғытыра ерге жужымба дұқсығайны да каш күйлім келіне. Тұры ақыны, суғадуыны, игіл ажа гүлзе жнейкіба тұры вырны. Мұншын тумалы ішсене пөе гемен әдезем дұны. Шай, черм шыра же білін ясты ба, ебір жапланы талын апырып, ашын зем жобасы. Бізем де вырмангасын бұрасы, шамырксын, мандек кеяқын де бұл. Шай, машынан әтте, он хыбаскатты ол машыны. Пристеп бит алыскан дайвалын. Ибір ташпет тұрмыр, бұл таримары пушорлы мүннек ашы қары. Прицеп бей? Прицеп бей. Бейінші бұл жарачы, сап-сағыз кетті. Нужине, тертне, чылай гурны бұлзанда, Мария Егоровна пұрны жай ұрадат. Иш мана, вай бар забыны. Адезіне де, жай ұратма врентірім, деткенемей. Мария Федорова мұжырыбе бірле шиджа аджа, вижи бұлба твады хер шуратса үстерні. Кашныңех тван шыржыва юрықлы жиндуны. Шиджа аджа жұратны жын, бұл аджа амы жын медаль недевішні. Хали Мария Егоровна, ун бір мұны гібе, шиджа кежін мұны гібе, дада бір кежін мұны гібе завынат. Візе мана бұрынма вайғал барашы, дейт Мария Егоровна. Республика Гларумвалли, Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.